sili ona faa moe o si au pato. Ola utala moni sili ona faa moe o si au pato. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te fia fo i le nei asa fo e whaatalofa si o tātou utino. Tātou mafuta fo i le nei asa fo o tala tauro ngolongo mai lo tātou utino. I le toa limo min style kabineta sa avea masui o le komiti whaatonu o le polo keti e tasi le miliona tā la. Ina ua amata wha ngā solo lea por kalame o le atina e o nuu mai tu malo. Ua toe lua nei min style ua avea masui o le komiti whaatonu po le steering committee. Ua na o le min style mta ngā luenga o tina mta mai tai. A tina e o fiuanga maanga viso tai o le teitei fono. Ma le min style tupe. O isi sui o lea komiti. O le ofisa sili o le pulenga o lea mta ngā luenga mo ofisa sini o le pulenga. Whapea ila tau o lo ngafa ma lea polo keti tā ua le malo. Se avanoa na whero a iema le minsta u tau aveina neidava ai o le polo keti. Ma le mta ngā luenga o tina mta mai tai a tina e o fiuanga maanga viso tai. Le tō whālanga aia tia tu au tufunga, na ia wha maoni mai ai lea swinga. Whalia le minsta o se swinga e talu na amata whaatino, wa vave wha ngā soro le wha matu ina atu o vai ngā tupe le polo keti, i komiti a whono wha vae. Wa iai le tele tonunga le tō wha i alanga aia e o atu i a me, wa amata wha matu o vai ngā tupe muri muri o le miliona tālalo na tonu, ai wha moe moe o november le tau sanga nei, o te tau na wha matu vai ngā tupe le miliona tā lalo na wha, ma tau arunga ai le miliona tā la muli muli, e mau ai e tu malo wha palo te 5 sfutasi, le te 5 miliona sa fola fola, e le whainga malo le wha tua i le atua sa moa utasi. O le mafuanga sa tua i euna wha ngā solo le polo keti, e peo na wha iloa le minsta, o na sa lua komiti, e eser komiti o ngā ruenga, eser komiti wha tonu. O le swinga ua iai, ua tasi lava le komiti a ngafa mareiro ilo ina o vaenga uma o le polo keti. O la tau fo ia, e whaia asi a singa e sa iri po o le lei po iai ni wha le tonu, i le wha tinonga e fono wha vaia i tu malo, o la tau fua fuanga o le ati na e lo wha alu iai, vaenga tupe. O ave le whautuanga malo si al fonga fitalai o le pāle mene, le susunga papali i li o lo i pola ta e o masipau, i le te tai o le tū wha ubu whai o lo o ngai le malo. E tū sa o sona whina ngalo ua ia wha ilo ai. Le to e a wai o sui whai pule o le tū ngai. I komiti wha pāle mene o lo o ngāruru e ai. Wa wha ilo e papali i ua tusi atu le sunga atu i le epa lupe sori aisa i lele malia le ngau i a teia. Ma wha ilo ai lea fua fuanga. Ai ua ave i eila na tusi matali i ai le wha manatu i le tai o le tū ngai. O ia o se tasi o sui o le komisia le pāle mene, wa lātou i o ina ngā ruenga whaata oto le fono au whai tū la fono, mō le nei tau sanga. Wa whautua ina malo sia le fonga le fono le sunga atu i la epa. E le tāla whea ngai ma tū la fono tū mau o le pāle mene, lana whaai unga. Ma ua tau i ai ma au lape o le a wai o sui whai pule, i komiti wha pāle mene ua tō fia i ai. O le tasi o vaenga o whae loa e papali i, o lana tua lalo le sunga atu i la epa, o ia le isi sui matua masini o le mota, e le te tau na tau solo mua, i le whaio se ngai o inga whapea e whesiringi ailo na tau sisia, o le tau tonga o le loto wha maoni, ai mai se whaio sui mamalu o le tu o lo ngai ale malo. O le isi mata upu na whesiringi aile whafonga o le fono, o le whiriwhiria leo se teitei fono fau o le komiti o tupe le pāle mene, lea o lo avea ai masui te fono le tasi o whaipule o le tua ngai. Whaalia e le whongwhitalai e te tau o na atoa le iwa o sui o lea komiti tāua. Ma o lo whaatali se i taunu mai le malangatu i whafo, o le tasi o whaipule o se sui o lea komiti, o na whito a whiriwhiria lea o se te fono. O le sui whaipule o ale i pata i tūpā e lalo, sa avea ma te fono o le komiti o tupe, ai o whiriwhiria nei o ia o se tasi o minsta o le kāpeneta. O le komiti lea whea ngai ma le lipo ino ma tā upu umatau i fuafuanga tau tupe le malo. Ai mai se lava pe a whaata oto, le tala whaata tau au tua le tupe mo le tu inatu e soa lau pule, e le lau lau a fono a le pāle mene.
E to lua whaamasino sa tau fia le laulau e to limo whaamasino na whaamasino ina. Le tau wanga na sa idi se tau salo le Pasifika le whaaiunga o le vai aso na te nei. Mai le o mawhaia ia whaamasino o na malanga ese ma le atunu o Solomona lea sa tali malo le tau wanga. Wau fia ima le suyo Samoa o se ali ilo ia le sunga li a tau o le Sir Jerry Brandt. O le isi whaamasino o se sui ma le atunu o Vanuatu. Wa vatua i nei se mana o le malo Samoa i le official le loia sida le malo Solomona, ina ia whaeloa mai le mafu anga o le whaia o lea tau finga whaale tu la fono, po se stop order, mai a wina atu le nei li poti e le ito e maua mai se whaamatalanga i le tātu malo, po o lato maua se whasoa inga, i le official le loia sida lea malo. Ai peo na si le fia saadia di mai se vevesi o manatu, i lunga o whasoa inga te le vavave le social media, ina ua mai o na lau le whaai unga whaamasino, matua i ai le suyo Samoa sa whaururu i ai le laulau o whaamasino lea tau wanga. O lea vevesi o manatu na afua mai, ina ua le manu malo le tau saro le tunu o Tonga, lea sa whaailoa i se li poti mai Solomona, o le amatanga leo le mata upu, matua i ai le sunga li a tau le Sir Jerry Brandt, i lona whaatonga wha leo le whaai unga i lona suia leo le tau sala, sa te tau o na manu malo. Ai se whingalo li a tau le Sir Nisi o wala o whaasara launga, o lo ia matuate e na ia tua inga le tamai tai o le tunu o Tonga, sa veo se tasi o whaamasino. O ia fo i leo lo ia le tele tonunga na ia mori tu le mata upu le malo Solomona, ma mafu ai le tau finga na whaia le lo ia sidia lea malo. O lo te ena le suya Samoa lo na whaia o se ngai o inga se, i le ngā luenga le tu whaata si ai tongi o tamai tai tau vā, ma o le whaai unga le tau nuu i aina tu tusa le tau sala o Samoa, ma le tau sala o Tonga, e te idua palota mo le sa idinga o le manu malo. Na ave ai le whaai unga muri le suya Samoa na whaurulu i aile lau whaamasino. Ma tolu ai loa palota na manu malo ai li tara Jeremiah Allen i le palo le tausalo le Pasifika, ai maua le tausalo o Tonga le tūlanga dua. E le imauti noa ai ua whaai loa i se tasi o li poti mai Solomona, o le asolulu le o ngā tutonu le nei vai aso e tu uai le atunu, e le suya Samoa ma le suya Vanuatu, e peo na tau fia na malanga ese ma le atunu. E ieri tele tununga e ono o atu ni whinaunga le whaamasinonga, ona o le tūlanga ualia li mai. O le atunu o fiti o le atali malo, i le tau vanga o le tau salo le Pasifika, i le tau sanga fong. O le alo i ai nei o le tasi o fuafuanga alu ma mau o le malo, e peo na te tala ai le vai aso nei le poro kalambe o le whaatonu folau mo le tapu e ina o langa amata o whanau. Wa whaalia le te tai o le tātu malo, o se taia o fau lea mo le atunu, a wao se ngā luenga o whaatino, e fau si ai le whaavai mausali, o le ono tau sanga mua o tātou whanauiti, i le wha moe manu i ai le lumanai o ainga, no e ka le sia ma le atunu. O le wha lau ilo aina alo i o lea tau mo whainga le malo, wa wha ilo ai le tamai te ipale mia le fio ngā fia me naumi mta afa, o wha maunga o iei nei e mana o mia tele ai se ngā luenga, mo le wha le leo au nanga e whaso tai, i le ao ina ma le vaia le leo tātou whanauiti. O le tasi o ia wha maunga o lo wha ilo ai, o le selau lua sifuru ono a o ngā wha tai ilo tātou atunu, e nā o le tolu lava o ngā wha tai po preschools, wa au sia tūlanga māualunga i le ao ina o whanau. O le isi tu e ao na wha le leia, o tupe o lo tu inatu le malo mo le wha le leo a o ngā amata, e leo atoa se tasi o le pasene. Se tasi leo vahenga i hao i mtanga ruenga a o ngā banga nuu, e peo na wha iloa le pandemia, e te tauna sila iai, a o wha asafua pe tufu tufatu i a o ngā umai le atunuu, le fesoa swani le malo e se furu valu miliona tā la, le ana amata whaatino i le vā yaso na te nei. Ia, ua tātou mōli mawina ngā ruenga whaatino e tali atuai, i nei wha maunga o whaafitau ri o le ola amata o tātou whanau. Mua, o le whaatonu whalau ma le tupueina o langa amata o whanau luafe luasfulwha, i le luafe tosfulwha. Ia, o le nei whaatonu whalau. O se whasinoala ina ia mautinoa le maua e whanau a Samoa wano tutusa. Mo le soifua o ina, o le soifua malolo ina, o tau mafa paleni, ma le puipuinga talawhengai. O se ngaruenga e whaifatasi, ma tātou paanga e whailo aile nau ta inga, a tumoto o le Pasifika ma malo au whatasi. A wale whatau o le tapueina,
o langa amata whana. O le lona lua o whaalawi loa. O le whailo le o le komiti ngā lulue. O le nei whatonu wholau. O le nei komiti au fia isui o mta ngā buenga ale malo. Mafi o anga. E iei le to mai whapitoa maanga waa. E matai tū le whatinonga o le nei whatonu wholau. Ina ia anoa lona whatinonga. Le fionga le tomai te pāle mia, le fionga fia me Naomi Mataafa. O le masina o mea le tausanga nei, e tali malo ai Samoa i le fono tele atunu o le Pasifika, o le aswala upure ai por kalame mati nae, mo le whaale leia ma le si tia o le awa oina ma le pui pui malu o le ola tuputupuae o whana witi. O le mtanga aluenga o tinamita mai tai, a tina o fiu anga maanga fiso tai, o lo fito i tonu i ai le por kalame wai ai ai fuanga, o le whaatonu folau o le toe tapueina, o langa amata o whanau o le tunu. O le awhiwhire na umai le meli e lua se lau se furuwhaka lama le mamafa le lau whaasaino le maruana, e peo na whawhau mai ai se tanga pepa ila. O le awa mori ai le li o Manuele Stephen Charles a fia malu o se tangata anu o se amani. O ia te ena mori anga leo leo ma ua whaatulanga ai o le masina o meo le tausanga nei, e vala awai mori maua leo leo. Mo te tala o ia i tua ia ia inga masani, e pei o le saini le ofisio leo leo matu ina atu ona pepa malanga matu isi whalau, e tau fia e le whaama sinonga. Wa whaatonu ina fo i e tapu ona ia tau mawhai, e feso ta i mori maua leo leo. O lea tau le lea ua mori ina ua mawai e le ofisio le tiute mata i whausa songi e leo leo. Lea afi fi o lo iai maruana. Na maua lea na koti e le i o atu i limo i lantou o wha moe moe ave iai. E le i vani aso na mawai de na koti o le aisa se furu kilo kalama le mamafa, ai maua le afi fi leo le maruana, e peo na wha mawine e lua se lau se furu wha kalama lona mamafa. O tala i o le nei aso, 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
le papile lea wate sola sola ta Wama ai ua o tino mai Si whakamātango whia le nāle au whaipesa le Mount Vaia, ia manisi no whantunga mō tātou peo na iai, ia le kamo sua whai le nei whaivanga le fiafi, ma le tautua whaawau pea le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo, ia wala mo whaila na tautua peo na iai le nei vanga le fiafi, ina ua mahea ma whaamatafi atu le tautua le sunga le lia wao, ia taitu taloto, ia peo na tau ave mai tātou whaasalonga i le tau le tu lai wha. Ia se ia pa ia mele nei vanga le fiafi le foi lawa tato mafuta ile nei fiafi ia se ia pa ia le tulas fulu o le po ana ni ona fanga solo foi leo tato por clambe pe ona ile musical mana vonga luenga ngata foi leo o le na fato amana a mata unga luenga le nei fiafi wa ngona o le nei tunu e ia isi u supo le va veao ia isi o fa wauli ia e foi ni si o ile fiafi e foi isi o le va veao ia e foi ni so ila towe fanga sasa wale moi ya la ko yoi fako ake yang o le asol Penelope ia tulo le masingi e kala le pengfiki ya la tu o tulanga na pe ona ia le soifuanga nei lo e soifua mo online ese uma taimi tātou te ngalulu ai ia ai pa o le mesili mataua o le fa fetai le lofa mlanga leio le tua ile ola male malosi ola mfano tātou maua fa wa we pe fe au manga rueng la eseka ko me fai pe afa pe kebe ma le fo mai le kai au wa fa runga ko pe lu vai anga vale ia pe fa runga ko ka por loka la manga va ia on mela le na tantu te fa te ye le lo fam langa le yo le tua ila na pule fa so te ina mai tatou ile nei fo ia so lulu o nga to tono nei va ia so ia ma ole aso fo ia pe ona ye tatou ile nei whaivanga o lea fiafi, male tautua le Radio Samoa se furulima iwa taulu amo, ia male tanto por kalame whanga solo. Se fulu ano minute wa tele tu la fitu tanto se atu foi se vainga se talo le tau mo le tanto wa tinu le nei whaivanga le fiafi, ia ona whanga solo e fulu tanto musika, ia le ngata foi le mangava ngaluenga, ata se foi male tanto por kalame, ia o le maufa samo moni marsunga ia asiava tuipea atonio pea mai ale tanto tala o le tau. Fatalo fatu o lau tele nei o le tau mo le so mo le aso ataiao. Wingo le tau mo le so, e maa tele ina le le wingo le tau, se ivanga na ai na itimo to ulu i le awa uli, ma le a fiafi, e ono mo mafati munga ma e maa losi le emo o wila ma papa fight tili. E angi maa losi mai sa vili ma o le a falongo ina le angi maa li mai sau teisi sifuanga i atu le a fiafi. Vevela fa ma wina e losi fulu ono tikeri, ma le maa lulua se fulu ono tikeri. O le angoto ifo le la i le a fiafi ananei, i le losi fulu tolu minute te ai le tu lai valu. Mo le aso ataiao le ale le wingo le tau e angi malosi mai sa vili mai sa sae fa solo ina angi malie mai mo se taimi i le awa uli ma le afiafi. Vevela o le aiai e losu fitu tikeri ma le malu lua se fulu ono tikeri. O le aosoa e le la i le taiao ataiao i le tois fulu tolu minute i le tu lai fitu ma o le angoto i le luas fulu lua minute te ai le tu lai valu i le afiafi. O lau tala nao le tau mo le so mo le aso ataiao. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. E tā tangata le antiongie ai pati ta oto ai le whepo. O le upu na mafua i le tawa i ngala palapa po le aingofie, lea na tā ai e le antiongie tangata mamadiriu. A ta watu la le tala i le toi ina o whepo, o loo tā oto ilo na fale matapuai. Ona pati lea. O upu e momoli ai se whaafetai se tangata ua whaia ni mea lelei. O le isi o nā winga.
E a le isi e fai mea sili, a e fia ai le totele. O le aso le nei o lea ua tātou momoli la au i fonga. A wā e tātangata le ationgi a e pati ta oto ai le FEB. Ma lo le tau, ma lo le folau, ia manuia lau whazau saunga. Radio Samoa. Taslima e watonu amo. Lonu ue Samoa e wae la le i le vasa. La le oe inu o le vasa. Samoa ya mala maleta ina le sua le palua va male sulle tonga ya manatua tupula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te fi lo malu. Mole
na lua ia sili loto. Si fonga matango fir sunga ya waino tawalunga toi le tautua sunga ya asiava tuipea atonio ya male tanto por kalame pe o yele mau fa samomoni ile nei foi banga le fiafi male nei vai association fa poponga ile aso atau le lo fomanga le yo le tua Jerusalem ile fa amalo le tumutu o e o nei fa amoeno o sa api na to inamo o ela upele papa ipuleia sa tendo o se atu ai susu e pe ale fa amalama Afiki o ai sila fa uma fa ina susu ai le tama ita ia tai matua alala tai lo peta lai nga mawi si male mamalu ya sau toba opa ia na wailo ai o ia Samoa wanu meratasi oe apa ipuleia Omo onga tate pia o atu se itoe au I bailaina le bai ua pa atu saina le ta elenga I pete sa Papa ua tu sia oi talo Samoa Fau moina liunga o lau minisita Fau moina tau fau ia tati pangai le ngangana Samoa Oni matati aele na wa uma e tangata E asomu e malo falilea Nasi ipa atu mai lunga ole maunga Si o ulu e o temi mitai o tala anga ya Samoa Uai longa oe ilo tu mai matila tila Wanu meratasi oe Apa ipuleia Omo onga tate pia o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Lava ole lo toyo tapa asino mana Le malu o bailo ale ingoa ole toa Ewi ina nofo mailu uese a o ita ole tamale ele E ala po ilea o te ai Uli ma o pese Wanu meratasi oe Apa ipuleia Omo onga tate pia o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Wanu meratasi oe Apa ipuleia Omo onga tate pia o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Beta Drive Doctors ile taulanga fa tau I mangele fa pea manrua mo le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e foi ma tui o le fa na witi o tui le COVID is flu mo I la tau is flu on tau sanga malunga atu fa pea ma tui o le flu
Walau telefoni 257 85 iwavalu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. Ofisa whamai maangele I taftafane on McDonald. Aman rewa I taftafane on Falitusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Jalo whanawao tia roa, wa te tala na neile o nanga e veni, mo whaatangwa I au ki lani New Sila. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau iloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. A whai alo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole, o le Galaxy Childcare, e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa, o le a o ina le whānau, e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa, mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Lawa tula male tanto temi le wanti wa afatonu le tula fito le nevanga la fiafi ya male tanto por kalabe pe o ne temi masani pe o ne yeli famurianga la sofa na umla so soifua. Afa pe yeso wa sofa na le fiafi le nei ya po le so foilo wa so soifua se furu male lua le nei February lo on lima. Ya ona evala mali te ule tan telefoni na wa no atu tolu fitu tan silima i tolu ya pe fa se mai lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel fa pena fo le tanto email le on air at radiosamoa.co.nz ma wole le fo fa mdianga la so fa na mla so fu ile so fantalo fo le tanto pa anga mesene tanto wa maftanga le mafuta mele ne fovanga la fiafi lungo le tanto YouTube channel le mafuta mai Marieta malor se fo Marieta fa talo fa tu fo ya Florida tu loma le mafuta mai I le ne fiafi mai lungo le tanto Facebook page fa talo fa tu le tanto proclame ya sale leota so fo Maria sale fa tel fa tsi mai le ngata fo le fa talo fa ya sina leo so fo Maria sina ya alo fa tu mo le tanto proclame le ne vanga le fiafi le tanto vala au talo fa Soifua manuia faftai. Ia lei o famanianga le whanau si au sama leo o irisimasi Ryan au tufunga. Ia o lea so atua ia non tau sanga. Le talo ile atua ia famania ilo na olanga tuk wai au titilo na ola. Famania le atua ia seia ia o lo whaangana e wasi lona mātua ia ngau sama a pile ama o malwhanau. Ia e mai se ma ua o grandparents o Sarai ma le pule. Ia manuia le fiafisa walo fa. Alo fatu Sarai fa taile vala mai. Fa soi fuia. Talofa. Alo se posau. Soi fua manuia tina. Ia nani makafi la sungale. Lau fili. Familianga malu faanga mo kama ya skalia David Tal ainua. Ya wa ako ngelo ngani makasi kapsanga. Taile when ito sanga tele tay fo ilna ngalele male. Pui ra kani inga ngam si aulia so male. E mai se no fo balbala. Ya amaniele te osan paskai mo me umalo e fa ya mo male ainga. Ia fo ila faanga mai se lo ko lua. Lo faanga ngai ba ko ngi sila. Lo po finge Rosa Bear. Yeah, also ni fanga ainoa ma diri tuna ainoa ya lo kaseno te tudi Simoni te nga finge ya ni Australia o alo Emma lo po finge male to lo malfana ya o kausoma lava asisi lo fanga lo tina lo fili ainoa Pascal sa mo miela tia alo fatu tina fa tel vala mai manbia ni fiafi fa soi foia lelei o loa vano pele tanto leina mo le famarianga la sofana mo la soifua ya ngata fo le lungo le tanto Facebook page mo fo lo vano ile na fo ia vaenga ya pe fa pe o le solo wa sofana pantalo fantu ya fa ya mo se lungo le tanto YouTube channel me le pone au se talia le ngata fo le pantalo fantu le tanto por kalame le totele nicho tanto pa anga pe o ne ya ile ne ya fiafi ya male tanto tautua Amelia Mikaele manor se fo maruia pantalo fantu ya fa ya mosa lungo le tanto YouTube channel mai me le pone au se talia UP36 ma California lo fantu so fa tel fa si mai
Te o e na wili whaatalo whatu le ngata fo lea Te Vinci Leona ta lo whatu whaateli whaatasi mai ile nei fo vanga ole a fiafi male tanto Port Kalame. Whaatalo whatu le tanto tutua ya Sarah Sakaria whaateli whaatasi mai le nei fo vanga le a fiafi. On here to give birthday and shout out to my mother, Amelia Mikaele, who turned her 52 today. Love from all her kids, Serafina, Mark and Jacinta, and especially her family, Fa'atai Lava. Manuia naso whanau le ngata fo ileo naso whanau show Mama Sarah. Alofa tēnā tu moi whaatele whaatasimai, ile nei fo vanga le fiafi. Jau so ya podcast ke la rap whaaftaile whaatasima yuso whaaftaile whaatasima le nei whuvanga la fiafia lo whaatu mo o lua kama sa sao kama ano e kuku angi mora kama papa alo whaatu so whaaftaile whaatasima le nei whuvanga la fiafi male tanto Port Kalame ya ole whamrianga las whanau mele so soifua sa yau kilo kule siwa engale whaaftai whaatasima Maria le sina tavae whaatalo whaatu mai siri au se talia. Ya, lofa tele mo o tau whaatele mafuta mai le nei whuvanga la fiafia manatu tātou whamurianga na o le aso whanau mo le aso soifua leo tau nu mai e tau le nei whai a fiafi mai le pulenga ya mara au whainga ruenga le Radio Samoa se fururima iwa tolu amo manuia tele o tau aso whanau maso soifua i le nei whuvanga le a fiafia talo i le atua te whapopo ya mawhawai ya ma maua pele malosi mo o tau umalava Io fa pena na ulia mai to maso fa na maso soifua ile nei foi vanga ole a fiafi ya male tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu a mo Pantalo fatu mafafi lo ai se uso ya Ronnie Samuelu le mafuta mai sini ya brother sini le yeta ua ya no fatu mo o lua mafritua mese le fanau mafuta mai le nei ya fiafi
Hallelujah worship team le pesele na oli le li ya na awolofa toile tanto por kalame mo ilanto umalava na ulia mailia so la tu aso fa na maso soifu a maise ya alofa anga fa pitoa ya mo se tasio pa anga le tanto le tio mo ta pa anga le tio le tina ya Amelia ya aso taimi le misia le lango le netina ya tato por kalambe melea ya lo fatu le tua Amelia tu fa popo fo inisi te usanga se tele mo o le tina ya awale maftanga ya malfanau mana ainga talo fo le tua le fa malolonga mo o e maise ya le malo le tino mo le mafau ya wale te usio le ainga maise ngaruengo fenga yai fa taimo le lango sua ya tato por kalambe mai tawina mai lava le taiao se ia o lava ina mai ale tautua le Radio Samoa o lo iai pe le lango malo le netina ia Amelia fa tai alo fatu te fa popo atu le tuani si te usanga se tele mo oi ya le watu tilo tu lus fulu midu te ona talo le tu la val o longo mai ya le tato wa ali malu le malo sunga ia tuman va siki asiu ole ale mafaiona faia se ma por kalame le afia file nei ono o lo malanga tu Wellington le monisio fonu tanga yoe la loi Wellington le sunga le malu le malo inisio fonu tanga fa le ngaruenga ya tu tali uma le silua vai solo mana iona toi fa nga solo le o le tanto por kalame pe ona masani ai oe male tu la fanu ia pe ona le tanto por kalame na lona winga ola le se tanto por kalame mar sunga le malo le nei vanga le fia fise ia aulia le silua vai so ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso na pta inga lona lua mo matua o pepe fau i le taiminei o lo whaatupula iai le talibivini i Aotearoa New Zealand e silon pipisi mai mawhai on lamati ai pepe fau whaatu awhana nau mai ai mai se lama le ono vai aso mua o le tu ese ina ma le tina au la ititi tele mo le tui. O lea a whai o le tina po se tausitama caregiver o le whai o le tui pui o lau pepe mai le whooping cough le taimi te tau o le awala sili le nae pui ai mai le pisia infection ma wha ititi ai a fianga o le wha mai. O tui e le se tutongi mai whaia pe a ono vai aso le matua le pepe fau o na tue whaia le tolu masina ma le 5 masina. Ia wha afso o tai lau fo mai masani e wha mau pe poka aso mo tui pui. A whai o misia le tui mua lau pepe po tui uma a wal popole ai tala noa lau fo mai. Tātou pui a tātou oloa po taonga sile o na tāua. Tau tua nā le tui pui immunize. Tala noe lau fo mai whaatuatuaina i se taimi vave. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui o le whanau witi. O tuipui la COVID is fluiva mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fama i maangele i taftafane o McDonald. A Manrewa i taftafane o Falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. A whai alo sa ili se a onga a matsa molo walu. Au alo e te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Baby, lomaki! Hey! Oh! Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Lau tulai mara tatou taimi le watis fulora minuto na tā leo le varu mai ala upese lea ia na utali watu le o moli atu mo oene ya tātou whaasilisilanga whalau i tele maise lama fo ina mafutanga le ngata fo lea ia no mana ia la fanga o tenu mai la tau whaasilisilanga ia te ura ni vanga le fiafio le au kama whai aku pe mai arka ko pese le mai le kama o lisaki ia se uso ia Richard Parker
ia manisi o fatunga pe ona ele ni ia fiafi fatalo fatu se uso ia Tony le au malo ma fatu ia nela le mafuta mai le ngata fo le le fanau ile mamawa ko mai ilano ko ile se uso e haro fatu so a te vata si mai pisi lava se uso me fare roko Watu alo ufatu Nalo le alofa no avatu La u au roe fa pele pele Teru alo ufatu itau sanga e tele Nefasia I chayo ma faufaunga Ela na si fonga matanga fisunga ya Richard Parker marisi na fatunga ioi. Ele nei foi bangala fiafi male tutua radio Samoa se furulima iva tolu amo.
ina o tulai bari tatu te mile wati le o to se furma tasi minuti ona talo lea o le itu la valu ya pe ona failo antu o le fatanuina le tatu por kalame marsunga le malo malo ona niso ona tutuangia fa le ngaruenga pe ona malanga tuai I Wellington ya nei taimi ona tatu falinga fa silsilanga fa la wetele ya ona fa solo fo tatu musika le nei fo vanga la fiafi Nei tatu fasil silanga lau tenu mai le nei fiafi vao filifili ma le tuso le songa. Awane ngalo saulo mingo le tuso le songa, faatasi ai ma le lolo mingo le vao filifili. E mawai fa lupenga o Samoa I sisifo tutuila mamanua o niso tala tu o Samoa. O ala ngā upu o le matafa yoia le matai le whainga o le whaalave e pei o whaapoiponga, maliu o siosingo a inga, fesila whainga o paolo si I whaaloalo, whaalangingo e kalesia ma le tele o ngangana whaalolonga. Fitu sultana lon tau, na o le ofisa lava le Radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hopeful Avenue I manukau, e mawai mo nisi whaamatalanga wala au le luono lua tasilima I vatolu, luono lua tasilima I vatolu petanga iane I le shop of Radio Samoa, doko danan se te whaima yesau oka ia pe amana mia na ia tātou tusi le nā. Samoa Mariner, tulona ia opa ia sautua whafafa Samoa, opa ia le popo maupa le solo, opa ia mai le vavau e o I le whaavavau nunu watu lava whaatini o tausala. O le nei whaalinga I le whaaloalo lava ma le nganga mawalalo e whaasino tonu mo I latou. O loo nofo maselangona pe o loo mauti noa pe tau mateina fo I le whirangalo. E iei sona piitanga ma sona sootanga I le suafa Mariner I leone sa I sale la valu. O loo iei whaamaunga mai Peretania I le sootanga I le suafa. O le awhai ai se tātou mafutanga I le sotonai. Lua se furuma le lua o February I le fale sa mamona. Whaafaono Grace South Row I Papa Toitoe. A fio mai e sa ili lau ngafa ma lau whaasino manga. Talo sia tātou whelua I ai le lofa o le tua. Whaamole mana tua mai sau light plate mole tātou I puti. Mo nisi whaapatalanga whaamole wheso tai mai le tātou telefoni. O lua tasi, lua tasi tolu, lima valu ono wha, ma le wha alo tele lava whaftai, Toyota muli anga tele Mariner, o loo sainia le tātou wha sila silanga lena. Leise tātou wha sila silanga lau tanu mai e tau le neifo vanga le fiafi a fio anga mo taa. O le ata oto ia le fiso mo na lau, I aupa ia sau ngata Samoa. O le neifa sila silanga e wha sino tonu I le mafutanga. O alo matama whanaua le motai au kilani nei. Whapeni o mātou paolo maurulunga mātou te maluai so se tafo re kelope. Tulou lava. O le awha ataunu ina le tātou forutanga I le aso tonai. Aso se furuma le 5 o Februari itula se furuma le lua I le awauli. No fuanga masani pi IPC Papa Toitoe. Valu se furuanga I le valu se furuma le lua. Riley Rowe Papa Toitoe. E vala au whaanona tuai foi. Ia I lato uma sa taa alo I le nei kalapulaka pi mo taa. I sa moma au kilani nei, o loa lala ma papa a au I au kilani nei. Ina ia tātou awai I le nei foretanga. A wale wha moi o le tātou kalapulaka pia Samoa. Ta ua te lelo awai mai, wha ali so whingalo. Tala soifua I le lofa malanga leo le tua. Ta ita I atu lo o tau soifua I le na aso. Mana tua mai lau le stala. Monisi whamatalanga whaafsota I le telefoni o lua tasi, lua no tolu, tasi fitu valu, tasi lima fitu, pole o lua fitu, tolu tasi fitu valu, tasi lima fitu, whaafeta I tele lau ala maafutanga, numera e whesota I mai ai monisi whamatalanga. Leisa tātou whaasilsilanga leo tanu mai le nefu vanga ole a fiafi, suafa seuta lanoa, Eva, Anoa maa sisifo. E taipea ia le mamalu Samoa. I aupa ia le popo mau mamalu Sawao. Awa e whainga tau pa ia le avea mau mamalu le to esea. Pe o iai se whamatalanga pele ai. E tu maulava upa ia mai le vavau e o I le whavavau. Ai whapito au ngafa se whamatalanga I suli uma. O le suafa se utalanoa. O le afio anga o Eva. Anoa maa I sisifo, o loo papa a ao ma lala I New Zealand nei. E te talo atu ma le nganga mawalalo,
I suli uma le suafa seu tala no la fio anga o eva I totono ni usila la faia se tātou tala noanga I le aso toa nai aso se furuma o Februari e le itu le lua I la wauli I le toa tusi Valu Carmel Avenue I Messi o le bata upe fia tala noina o le sa ilia leo se tasi e tausia se o tātou ainga I Samoa mo le sila fia ua leva ona tu ua le ainga e le tofa ia seu tala noa a fatia ua fai ilangi le tuli ngā sia o le foi e leo maua se fa matalanga I le tofa ia seu tala noa situe ma o le ale avea lo le awai mai e sui ai se fai unga o le a tasi iai lo tatu ainga ona ua vae seunga o tu ua lo tatu ainga e le aise leo I upu fai o seo tatu o fiu anga o eva a meise le tapua inga I ekalesia o seo tatu nuu fa pia fo I seo tatu I tu malo mo nisi fa matalanga fa so tai mai le telefoni o le odua tasi o varu fitu tolu lima tolu fitu lima varu o odua tasi o varu fitu tolu fitu lima varu o I le ava ma le whaaloalo whaatai seinia le nei wha silisilanga e Faulalo Samuelu Samasoni Pepe Samuelu ko we Faulalo o Live Samuelu seu talanoa le tātou wha silisilanga le na ile nei foi vanga ole a fiafi le tātou wha silisilanga le tenu mai e tea o mafutanga fale a lupo mapu ia I le to'o e lepa I le foi e pei o le feta lainga I a manono ua maite ai nei le tia sa ua langa fo I le ngalu furifa e ai I le ti a ifo I nonu e lau o le fiso ma lau o le tolo e ala I tasi maungaiolo tulou na lava ai mātou te wha silisila tuai ma le ava tele ma le mingao I le mafutanga sio mātou a fio anga o fale a lupo pa ia lava lea wa le fio au waa o le tupu wha nofo wha pele usualii a fio le alosina wha oea le maopu o na whanua ma le matua tainane lo tātou toa wha ma sili la lei wha pele mamalu o le tapua ingatasi ia Samoa ma tau te wha pea tuai o le ato e usuia le filo inga a le tātou mafutanga I le aso sefuru maleono ma sine lua o lima I le nofanga ma Sunny Glen Eden lua se fulu West Wall Hall Street e le itu lai lima I le afiafi mo disi wha matalanga wha so tai mai le numera o lua tasi o valu o ono iwa fa po le o lua o fa valu o na tolu tasi lima tolu po le numera le o lua tasi o lua ono iwa lua ono fa fetai sainia le tete fono male laulau Wanau Community Lunch se so mai le aso sa nei se fulu maleono Februari I le Riversdale Reserve Avondale I le se fulu lua I le awauli anga I le whai le afiafi o lo o tu whai tau mafutanga e le aise tutongi e free e tu whai na tatu ticket I le aso lea e mana o mia le tau a ao lau ticket e mawai lau pusa mea ai food paso e le aise ticket o le ale maua sau pusa mea ai e tasi le ticket ale ainga ai le se fururua tasi le ticket pe household longo umau ainga ma wo mo le nei wha moe matango fie e maua ile so swani le je tatu wha silanga ainga lua fau po lua fau ma tau te whatulo watu I lau whaafonga anga Samoa a meise au pa ia sau ngata e le pau ina wha tupe muli ale tau la fonga iso matou wha matalanga a wā au pa ia e mai le vavau e o atu I le wha vavau tulou na lava a e wha manatu atu I suli alo ma whanau a meise paolo mangafa e malu aisio matou ainga sa lua fau le pitonu o ta fito I mangyangi la tatou mafutanga e whaia e leitu la lua nga I le wha I le aso tonai aso mua masina e tolu lua o lua lima I le moto le teitei fono se fulu ma le wha pe Salo Place I Otara wha mole mana tua mai lau la fonga e whaia I lau fina ngalo marie ma Sao Play te mama a wā se tatou iputi le na fiafi
anga le leile atua te yantu lo to soifua ma sa matowola i le aso ato faina sainia ele afionga le te fono ma le laulau a fono mo nisi whamatalanga whaafsota i le telefoni o lua tasi o valu o ono tasi fitu valu o lua tasi o valu o ono tasi fitu valu whaafetailava. Laise tātou whaasilsilanga leo tenu ma mafutanga alo matama whanau uluai la o le tala le lei metu tisi sa longa sa lelolonga. E whamanatu antu le tātou whonutanga i le aso tona i nei aso se furu ma le 5 o Februari e le itu la se furu ma le tasi le tai au. Le awhaia lea i le no whanga masani lua se furu ma le tolu Franklin Rowe Otara. Whamanatu atu fo i le tātou la whonga mo le nei masina. Mo nisi o le tātou nuu whātou a maua le nei wha silanga wha mole susu atu e le nei aso tātou te wha soa matala tala noa a wafuafuanga ua tatia. O le fo i aso o le a tātou wha tasi mar se sui o le matanga luenga me tutisi Samoa o le a wha matala au ili fo i fuafuanga i Samoa mo le wha moe le tātou matanga luenga. Mo nisi wha matalanga wha so taimale telefoni Revensione tautua ili o lua tasi fitu lima fa lua o lua tasi fitu lima fa lua po mwangu tutia lua manuvae aso ile o lua tasi o lua fitu o valu fa ono fitu o lua tasi o lua fitu o valu fa ono fitu tato fero yai ile na aso ile anga le mai ma le lofo le li fa fitai. Ya nan Paulana ni tatu fasil silanga le utanu me taule ni afia file tautua le radio Samoa se fululima Eva tolu amo ya male tanto por kalambe pe one ile ni vanga la fiafi nei fasil silanga ya tamfai tulava ise mafai ngata ile mafai ya wane tanto fasil silanga pe one ile nei vanga la fiafi ya nei nu mana fiu anga fana putonga e kalesia ya molanto fa moenga molvaya so fou masina fou ya por fai ungo le deva yaso nisi vanga te fia maramla matiliai fai one vala mai le lua tasi 5 iva tolu lua tasi 5 iva tolu lo me rute tale tula valu ba te tula radio Samos fli mai vitolu a moila to uma lama fanga ba kuka na to fu le fa fonga mai tanto por kalame pesere dei moi. Tana
Oli eso esa ova le ai na sei sina o manu velari Tale la ba e no fono potrota Tu ma mau si o mi ai tu ma la Ayo le po oli go Atoi go ma po fa lo Le mattina quando aspettando quando vorrei offrire l'auto che te le piamo o te fia solo tu ma paura si mi hai tu ma no o e come li no ma fai no Via pegado Tu mamá si o mi ei tu maula Yo le pongo a mi molino Yo lo ma fa Amo ya la tu sute Ai tenei ua taubade Como na me Dai lo come Tu me mau si o mi tu maula E como a mi molino Dai lo ma fa Amo ya la e tu sute Ai tenei ua taubale Como na me Dai lo come Si fonga matango fiele na le penino te afau marisi no fantunga mota tau le ne fovanga le fiafi va talo fantu ya Sarah Sakaria Ronnie Samuel le ngata foi le Maria le sina te vae ya maniso na tope mambole tanto por kalami le ne ya fiafi me se foi lanto o fea ngai mangalu e ngole ne ya fiafi lo na solulu mano le ngalue mano foi le fa mano lo si fea mngaruenga ya pe ona yele nei vai ngola fiafi fa fianga al radio Samos fuli mai betolu amo Yaku yake oe fama ongilo walo fae kalima iyo e kusakala ngoma mata ata la uo wato sinailo uloto ilo lalele tumanya lo limata fa wo oi sa fatali ai sa ela vai umale sa omiti ai time
die, if I die, are you gonna keep dreaming about me? But to be honestly, you're my forever and ever. Together forever I endeavor. No one else can break you. No one else can break through like I do, like I do. Means the kill like you. Feeling on my heart and trying to explain. You're the only one can feel the same way. We walk in the sky, you in my life, a word from heaven above. Yes, I cry loud and say, ta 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 la la fa ta fa ta ya ilo, my dear lo mama, me anai ai so madam te na mai, oh oh es no moli maulava, oh te madam. Tatalai na naile wa unanga e veni mo whaatangwai au ki lani New Zealand. Numeratasi John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale ufu lau iloa le e veni Auckland Airport Shopping Centre. A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Tasi lima iwa tolu amo. Radio Samoa. Lewa tula maile tātou teimi le nei whaiwanga le fiafi se furu valu minute ua te aile i tula e valu. Whamoi moia awha le valu o le ase le titi mai luma le tātou podkalame o le teimi o le filifilinga. Ia, au na le tua pe a awha le tula e valu. Ia, wame fwoi ona to e tali watu ia nei whaafengainga wa malolonga pe o ne iai ia fufuanga mo le nei fwoi vaiaso. Why
finangano ai Le faa moe moe le asafa wao popo Watingi nei tato moe ia mua Moai na manatu faa pei o asavua Ole a maua lunga ua faa mano le tua Moai ea ua e manatu mai ai Le vala aulia ua malo faa petai Abe along leo o te au au natu ai Ia te oe samo Pea e pinangano ai E whaawhetai I le aubara au le uma Taria fia fia le nei whaatala una Wa matarasi ai le nei whaatasima Wa tātapi ai le soifua manonoina O ai ea ua e manatu mai ai Le vala aulia ua malo whapetai A bea no leo o te au au natu ai Ia te oe samo Bea e finangano ai O ai ea ua e manatu mai ai Le vala aulia ua malo whapetai A bea no leo o te au au natu ai Ia te oe samo Bea e finangano ai Ia te oe samo Bea e finangano ai Nai whawhiwhianga sufi floi mō tātou le nia whiawhi mai le whaiwhai isi. Ia, inisi nau whātunga mō tātou. I le nei whuwanga le whiawhi ina ua lua se furuma le fitu minute leo wa te ailitu le varumanatu. Ia, o le ausi mai lau whaafonga se whapoponga le tātou por kalami o le taimi o le filfilinga. Ia, pe o na masani o ne e whaafonga i le tāo le iwa ia whiawhi o solulu te tasi. Ia, pe te iano le nia whiawhi whaila wafunga whaina i tātou suinga la iti. Ia, pe o na masani ai. Me la lea le a se mai luma le afalvalu le tātou por kalami mo le nei po. Ia, se ia pa ia le afa o le iwa le nei a whiawhi. Pasta Ropati Utumapu le ngata fo le pasta Tavita le vuka. Ma le tātou por kalami o le taimi o le filfilinga. Usi mai al whaafonga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the good
Si atu lelei atu nu Yesu yutumu ilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala malama olo walofa Eto atele ilato Ile vano fili filinga Fatali levala Samoa Sawia Yesu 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 Sawia Yesu Samoa Sawia Yesu Le tatou amata se talo. Praise God. Matou vi ia oile tu oile nei po. Thank you, Jesus. Matou whapeatu, whawhitai tama. Hallelujah. Praise God. Ia lo alofa ia i matou, mwhaina matou au lia ma mauale nei vaenga o le po. Thank you, Lord. Whaatau nuu ai le polo kalame o le fola ina o laua fionga. Amen. Whaafitai li soifua manuia i au tangata ai maise o le matou malosi. Praise God. Whaafitai le avanoa le lei ua matou maua. Whaafitai tele lava tama. Ai matou te talo ma vala au lia oia nganga pa ia fe soa ni mai. Amen. Matou te mana o mia lava oe i le pole nei. Awa au no ma oe faifua le polo kalame. Ai matou te talo a nganga pa ia fio mai. Fio mai le mea nei, whaatumu i maa ua e ala i lau o fionga, te tala lau upu. Wai le upo le poto, le upo le malama, male whaalinga o lau upu. Na ia a vea lau o fionga o se whaamanuianga. I au tangata i le nei po. Anga le lei whaamanuia i mātou, ia fwoi lau au no tiute, mai se oe o whaafafonga, ma mai mua mai lunga o le nei pol kalama, o le taimi o le whiliwhilinga whaamanuia. Amen. Whaamanuia i la tau e maa sani le polo kalame le nei. Maa tau te talo whaamanuia fo ie o talo sia ma te talo mai. Ia ona o se vi inga o la ua fio. Ona maa tau te talo lea. Ie sulo maa tau li i whaola o maa tau ole, whaamangalo. Whaamama i maa tau le mana o lau toto pa ia. Kawa i maa tau lau toto le nei po ie su. I lau suafa o maa tau vala au tuai. Hallelujah. Amene. Praise God. Amene. Ia. Ia le tu o le nei po si o tātou o tunu pele. Maisi o tau o maasani lunga o tātou polo kalama o le taimi o le filinga whata lofa atu o lofa atu tātou polo kalama ia te o tau umalava ia o mawhai o na maua mali tātou polo kalama i le po le nei whata lofa whapitoa fo i au na tofia le atua. Ia i so o lava se tō vine. O e ngalue ma e au nai ia whaafeilo i atu, whaatalofa atu le neipo, ia teu tou o au nā le atua. Ia, tu asina sina o le tātou atunu, ia, malo le langi ma le soifua maua. Amen. Malo le pale, malo le whaatoa o tātou o mai le o ngā tutonu o le vai aso. Whaafeilo i atu le pol kalama le neipo, whaatalofa atu. Ia ilo o tau pa ia malo o tau mamaru. Ia, o le taimine nei, ia, le a tātou wo i le fionga le atua. Praise God. So soani i a tātou. I le tū wha le anganga. Tātou te manui ai. O le upu ai a le atua, le upu mō tātou anganga. Amene. O le mea ai le anganga o le tangata tūlou.
Ia e ma ona i le nganga. Ona fia leo le nganga e whai mea umai manao i le atua. Ia, e adi ali mai foi fafo le manuia o le atua. E ala i le ngalu e ngā le nganga o le atua ia te i tātou. Ia, tātua atu lana au auna ia tā vita le vuka. Ia, na te amataina le tātou ma tā upu le neipo. Praise God. Ia Yesu. Ia, vi ia le atua nei foi vaenga o le fiafi. Samoa mo le. Toi whaawina fo por kalame o le taimi o le filifilinga. Ile nei foi vaenga o le fiafi, whaftai fo i le atua nei aso. Whiangai fo i whiau mga luenga, ia mais fo whanau ia o onga le lolo le atunu i so se mea sei ai. Ia i via le atua le fo tātou toi mafutai lunga le upenga te whailangi. Ia mo le whaawina o le por kalame, ia le ngata fo i le taimi o le filifilinga. Ia le upo le atua le suri o tātou vai. Ia male mala malama i o tātou wala o le tusi o le ama wese tātou. Whamalosi au le nei fo i fiafi o le ama le tusi o le Yeremia o lona tau pe ono. O le au tu le paragrafa le tātou te wawai ne fiafi o le waloanga i le taua o le asi i atu i uta. Ia, ma le fina u wale o le nuu. O le a matan tātou whaitau whaupasuma la whaupe walu, se i whangata ma whaupasuma le ono. Praise God. Walu alo na whaiupu se i whangata ma whaupasuma le ono, tā whaitau whaua iai, pati wha mole mole. Praise God. Whaupe walu. Jerusalem mai. Ia e talia le awa inga. Ina ne i tea ese lo loto ia te oe. Ina ne i o whaia oe. Ma whaatafunanga o le nuue le aina. Mo whapea ono whetalai mai o le ali i o au. E whapei ona lātou matua o ao i le vine. Praise God. E whapea fo i e o totoe Israelu. I nāto e tuu mai ia lo lima. E pei o le ua tau vine ona tuu, ona to e tuu mai lo na lima i ato. Amen. Po ai e au te whai atu i ai, maa oa i atu i ai. Ina ia lātou whaalongo mai, whauta. E le i peri to me ina o lātou talinga. E le mawhaia i lātou ona whaalongo mai, whauta. Ua whailea fionga a Iova, ma mea e tau emu i ai i lātou, ua lātou le fia i ai. Le mea lea ua tumu ai au i le to sao le li. Amen. Ua ou le la vafa atoa toa. O te lilingi i foai i lunga o tamaiti i fafo. Yeah. E whaatasi fo i ma le whaapotpotonga o tau le lea. E maua fo i le tane a tō malana a vā. O le toe ina a tō male ua tuu tului o nā tausanga. E a vea o lātou whale monisi, a tofo i mawhanua, maawa, a wā au te wha atoa, a wā au te wha loa loa lo lima i lunga o e no nofo i le nuu, o loftalai mai ai ova. A wā o lātou tangata nuu a toa mo lātou wali i ua mata pea pea i o loa i lātou uma. O pero feta foi a toa mo si taulanga wā mio pepelo i lātou uma. Amen. Walatou nofo whaatau waa, walatou fofo whaatau waa, le manu o le tama whawhine alo nuu. O whapeane, e manuia, ai le aise manuia. Walatou mama ea, ia. Ona o le mea inosia walatou whaia. Praise God. O matuale mama lava i lātou. Walatou le iloa lava le maasiasi. O le mea lea e pā uai i lātou whaatasi mai ua pā uu. O na pō o te asiasi ai i a te i lātou. Lātou te tau suai ai. O lo whetalai mai ai le li. O lo whapea na whetalai mai o Iova. I o tau tutu i ala. Ma vaawa ai. Ma whesili i ala o le vavau. Po i whea le ala le lei. Ma i o tau sawa wali ai. O na maua lea i outou, o le malo longa, mo o outou anganga. Praise God. Ia vi ia le atua nei fiafi. Ma ia whamanuia mai le atua, e ala i le. Whaitawina o la na fionga pa ia nei fo i pō. Ma ia tu maulawa ia te iano na vi ingai a matatua nei se ia o lawa i le aso e to e fio mai ai. Praise God. Hallelujah. Fa mai fa po sumole no tu silenta to feitawina. On fa pea o lo fa pea ona fetalai mai o Iova. Ia o to tu i ala.
Ma va ai. Ma fesili I ala o le vavau. Po I fea le ala le lei. Ma ia o tau sa vavali ai. O na maua le ai o tau. O le malo longa. Mo o tau nganga. Amen. Ai fai mai le tusia māteio. Fai mai Yesu. O tau uma o e mafatia. Ma tinga inga I avenga. O mai. O haku e malolo ai o tau. Mai o mai o sawe au mai lau avenga. Ai avatu la uamo e te amoina. A fai e ke amoinga la uamo. E whaapea ona e amoina. Ia e amoina ma le loto maua lalo ma le anga malu. O ngā malolo leo lo wanganga. A lewe mele tusi nena tātou whaitauina. Le o tātou a mata tu, tātou por kalame. Ile whai upo se furu ma le ono. Praise God. Mai olo whapea no whitalai mai o Iova. Ia o tau tutu I ala. Ele ngata ia o tau tutu I ala. Ma vaava ai. Ele ngata ina vaava ai I ala taitasi. Ai whai mai le tala le tuspa ia mawhesiri. O kākou foi. E ki nganga kākou le malama I se mea. Ia alai ngofo le malama. A o le tāua I ole. O le tāua I olo whesiri. E whai ngofi e whai ngai malama I se mea. Amen. Au ngā a kākou. A whaapeke e ke ngofo I se a o ngā kusipa ia po le a o ngā fo I masani tātou a o ngā yaso o kākou la iki. Whai mai le tala le whai au ngā. Ua e malama. E si I runga ni moka me ke si o koi maro lima. Ua malama whaaftai a ale makua sifi o le pōki sasa tele. E peise la au mawhalale le malama. A le tā ua fo ina leo le upu leipo. O le ua tātou whaitau atu. Alleluia. Praise God. Whamai ia au taututu a au kou sāwari. Ia le waka ko ke malama le kūna fongo le malo. A e alaku I ke savali nunga le awala. E ke kū. Apati. Amen. Pea e kolosi le si kū. E ke kū nunga le kolosi. O le ale me ki kaunga whai wa inunga kolosi. O le alau me whai inunga kolosi pea e kū. O le wa ailo kū ka makau. Wa ailo tū taunga vale. A ilo lo wa kiria lo uloa. Le foi leve mal tu spaia. Ia o taututu I ala. Ma va ai. Ele ngata inga va ai. Ai fesiri. O longo winga I fōringa mai. Ele kasi si ala. Amen. O le tāua foi la leo le. O le tāua leo le. O le a foi o le fesiri le saui. O lona winga. E fua lo maua. E fua lo maua inga o le ala. E ke savali ai. Wa lewe mai onga. Fa mai e fesiri I ala. O le vavau. Po oi fea le ala le lei. O lona winga le kasi si ala. Amen. A le tāua la leo lo fesiri. E le ngaka inga e maua sao ai le awala. E ka kaunga e savari inga ia mawhainga e maua le mele ke manga o ia malo lolo wanganga. E le mawhaina nga e maua inga le ala le lei. Wa le ke le ala. A le tāua la leo lo fesiri. A wa alo inga awhai ke le fesiri. O longa winga. E ke ila wa e laku e savari le ala. A ke le ilo o le ala ngai atu se hot. Praise God. A le tāua fo I nātu e wha manatu mai o le upole atua. Ile nei a fia mai. Au kou sa vali la. Tutu. Ia ku. E le ngata ina e tu. Va ai. Va ai pole awala sao nga. Va ai pole awala sao nga. Va ai pe ingi me o kukupu nga awala. Va ai ingi me ke ilo e ke ongo makau nga awala. Alleluia. Ele ngata lai le o le tāua le o le dafo ele. O le fai upu le neipo. Le o tātou a matai. Fai mai mawhesili I ala o le vavau. Mawhesili I ala o le vavau. Fai mai le tala le tusipa ia. O le atua. O ia lava o le atua o nei. O tae ao. E o lava I le wha vavau. O le atua I mawalulunga o na ala. O le atua I mawalulunga o na manatu e matautia mea nga ke whaia. O na paule o le tangata I malama le leile mea lea. Pea e fesiri la iai. Amen. A whaapea fo inga e leiloa le la tausanga. O mai ia ni nge kausanga o lai ke leiloa ai o ai kukongo le loku lai ke loku o lai ke leiloa. E ke loku leiloa ia. A le tāua leo lea. Whaatanga si e fesiri. Fai le atua, ia e whaailoa mai o wala. Whaailoa mai o wala,
ai sea le ngai maululunga ala o le atua i maululunga manato o le atua nanga merka le pusi alwhakau e iai ne ala ua tonu i manato o le tangata a o lona taununga o le ala le whangoi o le tāua la le ole a foi ole a foi le fai upu le suma le o le kako a maka koe o le tāua le tala la tupaia fesili ele ngata ina e tu le ala va ai ele ngaka inga e va ai va mai fesili i ala ole va vau fesili i ala le va vau po o i fea le ala le lei praise God hallelujah fai mai po i fea le ala le lei ma ia o tou savavali ai, o na maua lea e o tou, o le malolonga, mo o tou anganga. O lona winga, e fua lo mawainga o le awala le ke savali ai, e fua lo kaungu i le taunu unga le lei i le awala lea, lewa pe a fai ke fisidi. Amen. Pe a fai ke fisidi, a le tāua, ele a fai o ngai kele o mala mai se mea o le tāua i o lo fisidi a fai fo i o ngai ke whanongono mai ngia fiafi o ngai confuse lo mavau e ei se mea o ngai kele o mala e o fo le kako kusi le fai kau ia o le tō anga i ta talo i le atua ma fisidi i le akua le atua se ia e wha i loa mai o wala le akua i e wha malama mai lo finangalo ngai kusi le akua ngā oe te malama i lau upu a wafo i oenga kusi ngai. O oe le tusi tala o le tusi lea. Ke wawa i ele mawhainga, ele o le tala le tusi pa ia. Whamai lea tua ele o ia se tangata e talapero ai. Long minga so se kaimia ke wala au lea tua wha malama mai la upu. Lea tua wha mole o le mele o ke manga o ai. Ele mawhaianga le tali mai lea tua. Amen. Praise God. Alleluia. Ore ese ngala lea ole afo ele. Ole fai upu lea. Ia ma fai upu le kako amakai lea matanga. Fa mai Yesu o ko uma. Ole tau tala mai ole ala lea, le tau tala mai. Mai Yesu o tau uma lava. O ma fatia avenga. O mai. O wa o e malolo ai o tau. Sawe e mai lau avenga avaku la wa mo ke moinga. E amole. E fa apere ko inga amo ke moi. Amo male loto mawalalo. Ia hamo malau loko mawalalo. Wa ele mawhainga whaamo, a le mawhainga e amole male loko mawalalo. E le malolo wanganga. E ti pente lava le malolo wanganga. Inga ua mawhainga, ua e usikai, ma e whaalongo i le upu, ma e fesidi le upu, e whaamana malama le lei mai. Ma whaamatala mai ati oe, le ku ai ngā amo i e ka ua le amo lea. O le tā ua ngā. Whamai la Yesu, e amo inga le amo lea, amo ma le loto mawalalo, ma le anga malu, o ngā whaako malolo ai lea i ngā loanganga. Pe a whai e ke amo inga, ma le loto mawalalo, ma le anga malu. Longo winga e ke amo ma, e amo le amo lea, e ke amo malau loko wha maulunga, o ngā e ke amo a malau loko ngā e sau ama oe, o la eke, e le o mawhainga ame sea, e le o wha malolo inga lo loto. E le malolo la loanganga. Langa le fa mal tuspa ia le wa ka mai le tuspa ia le ko ai nga amo i ga ua amo ma le loto ma walalo ma le anga malu ona fa ko a malo lo ele inga o lo nganga pe a fai e te amoina le amo a Yesu mo o amoinga o le ko ai nga amo le ka ke amoinga le amo le amo ma le loto ma walalo ma le anga malu ona malo lo le o lo nganga malolo o mauanganga le tāua vai esel maa ngai mai o lo fa peo na fitalai mai de ri ia o tou tutu i ala mai o tou vava ai mai o tou fesili i ala o le vavau po le fea po i fea le ala le lei o le tāua le ngau lea fesili le ngai tipente e ti pete lo mawainga ma lo mawa le ala sao ke savali ai e ti pete lo mawainga ma lo ilo le lei o le awala ma le mauti ngoa le lei onga e savani le ala le ma lo savani mauti noa i le tāua le fisiri praise God ona e savani le ala lea wa e savani ma lo mauti noa o le ala lea e o e iai longa wha moe o le ala lea e ke savani ai, o le ala lea e iei longa wha moi, o le ala wha moi, o le ola e wha. Amen. Praise God. Praise God. O le tāua lea,
Fesili le upu. Ele ma fainga pe pero tu spaia. Ma ku spaia ele o se tangata. E kala pelo ai. O lea tua lea. Lona winga. Fa mai fesili I ala vavau. Fa mai le tua ia isala elu. Tau te leilo ea. Ko ke leilo ea o le tua le vavau e aku le fa vavau. O le kua mai le vavau e o atu I le fa vavau. Ele masu ina o lo mafau fau. O ke avaku le malosi le ua vai. O ke fa kupu le malosi I le ua malosi. I le ua le se malosi. Le ta uanga o le mata upu nepo e ti pente la le lo maua ingo le awala le ke savari ai pe ai ko anga ke fesiti. Amen. Ko anga I vala au. Ko anga I vala au. E maua foi le awala lea. Ia ko anga I vala au lea kua ia whaatu mawina ule nei ala. Ia whaku mawinga ule ala lea. O le ala lenga ke lawea inga oe. O le ala lea na te lawea ina. Mele tala le whaataoto e iai le ala ua tonu I manatu o taua. E iai le ala ua kongu I o mangaku. O le ala ua kongu I o mangaku. Ai fa mai le tala tuspa ia. A o lona taununga o le ala ua tonu I o manatu. O le ala ua kongu I o mangaku. O lona taunu ongo le na ala. E le taunu se taunu unga le leite. E whano. Amen. O le taunu unga. O le ala. Ua tonu I o manatu. Tonu I o manatu. E whano I tau. O le tau o le tātou mata upu ni neipo. Ma le tala tuspa I olo wha peona whitalai mai. I au tau tutu I ala. Tutu. Ku le ala. Longo winga e. Aua ke alu loa. Alu maku. Wa ai. Praise God. Hallelujah. Po o afo ringa o ngā awala. Pe yengi mea kukupu ngā awala. Ma fesiri. I ala o le vavau. Po I fea le ala le lei. E ke savali ai ma o savali ai. O ngā malo lo lea. O loa nganga. Ma loa nganga pati. Amen. Praise God. Hallelujah. Nei po I ona. Sau no atu whawhenga I ngari tātou. Tā upure nei po. O le walo anga li tau o le asi I atu I uta ma le fina o vale o le nuu. Le la tala noa Jeremia ma wha malama le nuu. I le whi au o le atua le na au mai. Ona o le mele la atupu. Tau pue lima o le Jeremia o le tosa o le atua I a yuta ona o la tau wanga sala. Amen. O le mela le lesi I le taua. Ma fuanga kupu le melea. Onga o le anga sala. O le anga sala yuta mo le fina u vale o le nuu. Le ala tala no ai le atua ma. Pio na avatu la na au na le mana ia o le fai upus fulu onu. Tala no atua I le meta o le ala. E si o tatu tala no la titi. Ono le fai upu e valu le na amata tatu fai taunga. Ia, le la a fai tauina Jerusalem mai. I etalia le o inga. Ina nei tea ese lo loto ia te oe. Lo loto ia te oe. Ina nei o whaia oe ma whatafunanga. O le nuu e le aina. Amene. Nai tala no aila le atua ma au mai e Jeremia I le nuu. Ma whaia I le atua ia Jerusalem. I etalia le a o inga. Ono o le ua wa o ilumo le atua le anga sala yuta. Amen. Le la fe maltuspa ia. O le la o tauni la le tau si. A Jerusalem ia yuta. Te loi o le mele tupu le nuu anga sala le nuu. Le la fe mai tala a le atua ia Jerusalem. Ia etalia le a o inga. Ina nei te ese lo loto ia te oi. O lewa wha manatu e le atua ia Jerusalem. Kalia le o inga. Ne I te a lo loto le kalangoa le atua ia ia. Ne I te a lo loto ia te oe Jerusalem. Amen. O le popolenga la le ia I le tusi, le mata upu, pe o le fai upu lea. O le finangalo le atua ina ia talia le a o inga. Amen. O le a o inga e le o se mea file mu. Praise God. A tala no le mea le ta o le a o inga
E leo se mea file mu o le mea tinga. Tua wharitala Iesu ka maka upulenga whakalangoa Iesu whe mea le awa inga e file mu waisai. Se iona lunga. E iona lunga. Amen. E eise mea ka o se awa inga e file mu. Amen. Wa ngofo la le li i maku le upu a o a inga. Whe mai o le awa inga e file mu wai. Ai sea. Langa o lau ka lia o le awa inga. E kupu ai lau file mu. Ngā lainga sau ngō whaapea lea fionga lea tua. Whai mai o lea oa inga e file mu wai. O ngā o le makau kia o le upu a o ai. A e fia ka lia lea oa inga. O kua ako lea oa inga. E file mu. Ke file mu. Amen. Ke manguia. Praise God. So se tangata e ta lia lea oa inga. O le kangaka manguia. Toi whaafonga. So se tangata e fia ta lia le aoa inga o le tangata manuia. Amen. I le tino ai fia ka lia o inga le kingo, i ke manguia le kingo. Yeah. Tu mai lai le whaaleanganga. A e fia ta lia le aoa inga le upu. Le upu lea lea tua. Sili langa kako manguia whaaleanganga. Amen. Ne ala foi mai le tua. Jerusalem mai. I e talia le a o inga. Ne i te a ese lo loto ya te oe. O le popolenga. E le kalia lo le a o inga le tua. Ke a ese le finangalo le tua makako. Le au whaafonga le pole nei. Ma le tātou atu no. Po fia lava o e whaafonga mai. O lea o inga e leo se mea file mu. O lea o inga o se mea tinga. A o kua o le tinga. O laisa uoile manguia. E le upu e masani eito ina a mawaya fa. O kua aku o mangi ngoa. Amen. O le winga o le upu mani nolo. O inga ua malu o le lei. O file mu. O file mu. Amen. Le ala tala noa mai ai le upu o le atua i le a o inga. Whai mai, Yerusalema, talia le a o inga. Amen. Ne i te alo loto ia te oi. O le makau kia o le upu. O le au mai le upu o le atua mō tātou tangata soifua uma. Ma tangata ola uma. Ai sawai ma le a o inga le upu. O le a o inga la le sau. Amen. O le fina ngala o le atua i lana upu. Ia tātou talia lea o inga. Amen. Lea nga a tātou talia lea o inga. Wa le tea ese le fina ngala o le atua. Po le loto o le atua ma tātou. Amen. A leo fe mai le atua i Yerusalema. Talia lea o inga nge ke alo loko ma oko. Ia. Te lole matau tia le upu. E muli tai le loto po le fina kala ngoa ku ese upu fai ngofie. Amen. E muli tai le loto le atua ya ka kouka ngaka e fie ka lia langa upu malanga o inga. A e fie ta lia le o ai mai le upu. E le alu ese le fina ngalo le atua makako. Ma oi. Aisia. Langa e fie le atua li tangata. Na te fie ta lia le o inga mai le upu. Praise God. E o foi ai le vāra ka mamara ki ngāmara whāngau. So se whānau, so se tamaititi, so se kama ma se kenge e fia ka lia le o inga o ngā mākua. O ka mai ki manguia nga. Ia, amene. Ai le ke ai foi loko langa o ngā mākua ia ia. Ai sea, langa i loe o ngā mākua a o ia koe fia e ka lia. Amen. Langa i tele tangata e kewa le o inga. Amen. Ko kongo le a inga, ke le kangaka a o ia koe mākua ke kewa. Ko kongo le ngā luenga a o ia koe le pule ai whari. Ko kongo le nguu a saule o inga makai, aia, ai whari ri kangaka, whai kai kangaka. Ko kongo le malo a saule o inga, aia, ke kewa kangaka. Ai ngalo ya tātou. A tātou talia le a o inga. Yeah.
po me ale kingo, sili me ale nganga, ai kalia le o inga le upu, ke manguia. E muli il finangalo le tua ya kako. Pe kako fia kalia le o inga mangkua kavika. Ke le foi seo kavika. Amen. Ai o ia le kua kavika. Kalia e kavika. Kalia. Kalia e kavika le o ia le tua. Mangkua foi ka mai kikilenga whangau le ava uria. Amen. Mai ka mai kikinga whangau. Anga pongi ka maro kavika. Ngofo le lefu ma le ia kalakala. Yeah. Ai o kuanga au aunga. Te mile woki ka mai kiki por kama. Ka waku le kupu. Ngofo ia ilunga e. Ka umafa. Woki ka mai kiki. Woki ka. Ole melenga. Ole o inga nga le kuanga fa ia kavika. Amen. Ma kuala kala ale tuanga fa ia ya natano. Fa ia kavika. O ke faali yali le mele wa fa ia le muking kingi ole la. La le winga le up. Amen. Ole o inga. Yeah. Ole o inga le tuanga failanga au ngo kavika. Fa ngaulo ngakari nga manga o kavika yalu le ko le anga pongi marka kalu inga ia olo no ngakari ai sau kari. Eoki. Amen. Aisha. Ele manga o le kua e ola le anga sala. Amen. Ele manga o le kua i se anga sala. E ola pia. Amen. A o ia le kua. Ai kelo nga fa mo walalo ka maro. Fa mo walalo. Nga koe manguia aisha. E loa kalia le o inga. Amen. Le au fa fonga le porngi. Le ua faile upu o faile atua ia Yerusalema. Yerusalema. Kalia le o inga. Amen. Nei te a ese lo loto ia te outou o kalma kaukia. O le mea la siringa whainka. O le whai o kako mea. A o le aile kua makako. Ma kako ke le kalia lo le o inga le upu. Wala fo i tātou wali. Ia o ke ale kua makako. Wanosi. Amen. Ia me fore nga kupu ia ngep kangesa. Fa ma walunga lo ngep kangesa. Mangaku i fo ia nga whaia mea uma. A o airo ele kua. Amen. Fa me wa ke makangaka. Ngofo le vao a aile mukia. Kau kia le o inga le kua ngafai le kangaka. Ai ke lole me siringa manga ia. Ngai loe ngep kangesa. Salamo. Amen. O le manga ia foi la le upo le tua le porngi. E ngai fa fonga le tau nganga le fai au fai upesulu omo. Amen. Te ka lai le atua. Yeah. Ilanga upu. E mai oro fa perfecta lai mai ole li au tau tu yala. Ma va ai. Ma fesili yala ole vavau. Po i fea le ala le lei. E lora kala le ku ole fai ia ele mia. Amen. Fai mai. Kuku ma va ai yala. Yeah. Fesili yala ole vavau. Na le winga. O ala ole vavau. Ele ngi ala le lei. Nenga kau kala kuspa ia fai mai aua ke fia i kala. Kala le vavau. Yeah. Aisha, langa kele o menga mafua mai me fa pau pau. Me ana mua. Menga mua me le vavau. Nga maka mai fa pau pau. O le fesiri nga maka mai sa mo o loloku. Ma kele siang o le ai. Nga maka mai fa pau pau. Amen. Sausa waise ia o nga mawal kala lelei. Le fe mer kala le ku nga fa ia ele mia. Yeah. Fe mai, o leo fe kala i mai le kua. Iau kau ku yala. Fe sile yala le vavau. Fe mai lo so onga le fai upu. Ma ai po i fea ala le lei. Nga saul fa kongunga. Piki le ala le lei. Awal piki le ala le anga. Amen. E lau fai mai ili fai upu e vadu. Kalia le o inga. Ke lol maa ngai o le meo lau kalia le o inga. Amen. E ke ui ai le au wala le lei. Yeah. Aisia, langa ile o kea ese rea kua maoi.
Ele oru ese le kua langa le kea, ke fia ka lia le o inga. So se ka ngaka I loa wha maua lalo, o le ka ngaki ka lia le o inga. Ia, amene. So se ka ngaka I lei loa wha maua lalo, ka alofa I lei unga. Amen. Ka alofa I lei unga. O hawhai mea leo langa ngi ki soifua mo o wolai. Ia. A ele fia ka lia le o I mai elesi ka ngaka ia oi. Amen. O le whainga ka I o lo soifua. E ke mangaku roi ke ilo mea uma. O le makua whainga ka lava o lo soifua. E ke mangaku roi ngā o oe amale lalolangi. Ngā o oe ke ilo whai mea ia. Ngā o oe ke mawhainga e whaia. Amen. Ka lofa ia ke oe. E le whainga o fia lo soifua. Ai a ka ko soifua maola. Ola I se o langa wha maola. Amen. Ola I se o langa ka ko keiloa. Ka ria lea o ai mai le kua e ala ilanga. Ia. Ka ko ke pikia le au wala le lei ka ko ke sava vari. Man kua mā koi voienga o mai sae o a Yesu. A koe whai mai ka mālo Herod. O mai. O ngā o e sa iri leri Yesu le kupu. A maua. Ia. Koe o mai e ka o mai e kia o ke fiadu aku foi. E foi. O ke I foi. Mai a wala le kupu. A wala Herod. Fe mai a ko maua koe o mai ka o mai. O ke fiadu aku foi. Wai manga onga pepelo. Me o ke fiala ko ke ifo. Ai leo le mea ngā lai lo ngā loko. O lai manga e fasioki le li. O Yesu. Man kualanga o loka ia makoi o ngā uma ngā whai o le lako whi au ngā waku ai. Whai mea ngā waku malako mea alofa. Kau kala e male a kua sui ko awala. Amen. Sui le ala. Sui lo. E rei koe o mai le mea whai mai he rota aisia. So le se me lilo silfanga le atu. Ia. Praise God. Kala kuspa ia whai me ka kia fua maari ali me umai langa silafanga. Le ai ma se me lilo. Kau ke whiu e ngā ngangi mea. I le lilo. E iai ale aso e adi adi. Ka ko ke whiu e ngā kia se mea. Amen. E iai ale aso e adi adi ai. Ka lia le o inga le upu. Amen. E upu e valu. Mai ka lia le o inga. Ina nei te ese lo loto ya te oi. Ina nei yo faya oi ma fa ta funanga falong. Ole no ele aina. Vai. Ole me fainga ka. Ole fa ka funga ka ko ele tu. Ia. Fai lo ka ko pese ngu ele ngaka. Le winga ngale upu ele ainga ole ngis. Ma fua mai. Aisia. O fa ka funga ele tu. Praise God. Sa mo le kungu. O le whainga ka ia e whakafunga i lea tua kako. Amen. Kau ke fia lo e ola i leanga sala. Kau ke fia lo e ingo ma ke e lea o inga le upua lea tua. Whakafunga kako i lea tua. Praise God. Whakafunga kako i lea tua. Ke lo mea lea tua, ese alfinga ngalo lea tua, ese kako. Amen. O isi kaimi kau ke vai e kuai whai mai o whakawheanga o le ngu o pa ia o le kuai o i papelongia ma isi ngu. Kei lo menga, e rei whai a fua e le kua. Amen. O menga kanga o le kua whai se ia o le ngu pei loe le ngu whama o la lalo, pei loe le ngu kalia le o inga le kua. A uma whai nga ave whakawhea, koe kanga o le kua koe whawhoi mai. E a isala edu. Manga kua le ngu a ele i o le ngu i o. Wa umanga kau ka sau ngoa le atua, pe kala ngoa le atua ya apera amo, ma whaali ya apera amo, o le ngu e o le whase lau kou suru kausa. Amene. O le akua whaali. E whaailoa. Vai e rei whai ngau fia le o le ngu i o. Amen. Ai ngā o e kusa ma le upo le akua. Nga koe whai mai whai le ngu, nga koe whai mai e kusa ma le upo a le atua. Nga kapenga uma ele atua awala e o ai, kapenga ele atua awala e foi mai ai, e whapenga uma kako. E au whafonga. O ame ko kongor kako wakungu e kapenga ele akua le awala e whai ai. O ame o kako vivesi ai. Samoa, karikongu le upo le atua e kapenga ele atua le mea. E whai. Praise God. E kapenga ele atua. Pau ale popolenga.
Nge kako le kali ya le o inga le kua. O nga avele o kako mangu ua whakafunga le atua. Ngu ua le ai ngā pese, ngu ua le inka ngaka aia, ua le ola ma fau ka ngaka, ua le ola ma kakau ka ngaka, o le mele le papole le upo le atua. E o ya kako. Samoa. Ya kako ola ma kakau le atua. Amen. Kumu sai lo kako wa kungu i loku ese. Yeah. O le fesiri o kako ma kakau le atua. O kako ma kakau e le atua. Wa kele loku. Amen. Wa kele kapua inga. Alangi loku i ko kongo kako wa kungu. Ha ola ma kakau ka ngaka. Amen. E ke sila fia e oela ukari. E ke iloa e oela ukari. Kako va aile makau kia o le mele iai. O le mele ke ula ima iai. E iloa mai le makau ka ngaka. Amen. A kako makakau i le akua kako ke iloa ola e kusa ma lea. Upu o le akua. Amen. Le akungu. Kako kakalo. O le foi mako ke kakalo. Mosi o kako wakungu. A e kasia le mea e mawhainga whai ai. O lea. Ngai o kako makakau makako kalia lea o ai mai a lea kua e langau. Amen. Praise God. E le whai kanka ko loa lea. Lea o ai a lea kua. Hare ka ngaka langa ki kalia. Whai marikus pa ia. O lea o inga e file. O lea o inga e file mu waisa i o nga lunga. Lunga o ai o Yesu. Amen. Ngalu Yesu. Nga peo se ka ngaka leanga wa o inga. Ai leiso nga leanga. Leiso nga sala. Leiso nga whale kongu. Ai nga alu whai lea o inga sa i o nga lunga. File mu. Amen. Anga umarole maliu o Yesu kako file mu. Amen. Kako maua leva ngō kako ulo ko le mesile o nga pa ia o nga le toto Yesu Kirisi. Sa mo le tunu. Praise God. O le mkwam kau kia o le upu. O whapea on whetalai mai o le li o au e whapea o na lato matua o au i le vini. E whapea foi i e o tutoe Israel. I nato e tu mai ia lo lima. E pe o le o tau vini. O na toe tu mai lo na lima i ato. Amen. Praise God. O le masangi le ngu. Kaunga o le mea lo le vingi. Yeah. O le vine o le me tu i le nuu o Israel e mau al sua u le rei. Yeah. Vinge ma le olive. Fa au ngā le ngu. Amen. Ni ala fa mai fa pe o le lima wa ku i ko kongo le ako. Yeah. Le kalango mai le kangaka wa o ia koe fa mau popo me ale atua. Pe o esa e faya mua a fai o e alu ese ai o le kaimero koea koe kula o lima i ko kongo le ako. La le ako. Le ako le atua. Praise God. Ke le kangaka ngā lolofa i le ringa i le akua. Awa solo muri. Amen. O ese ma le ri. Ale le kalango mai le upu fai mai. Le manga i o le fai upu sole. Fa pei ona la to matua o i le vine. E fa pei foi o e o toi Israelu. I nato e tu mai alo lima. E pei o le o tau vine. Ona to e tu mai na lima i ato. Amen. Le kalango mai le koia. Koia o mai ko kong. O mai kako kau vinge whakas. O mai kako koe o koe ku o kako rima ko kongo le ako le atua. Amen. Kalangoi le ako la au le atua kalangoi le whengainga. Koe o mai kako koe o le whengainga nga whai mai e Samoa i o nga pō. Ua ke ako kako ka mama kua whawai Samoa i le atua. Kako koe o koe ku ko kongo le mea lea. Praise God. A whai o malepe. A whai o ngalo. A fai o leanga, a fai o whale kongu le whengainga, kako koe o koe kuu ko kongu whe mai, pe o le lima o ka kau vinge, ua koe kuu i ko kongu le ako, whape ngā kako loko, sa mō le ako nguu, o mai whakasi, kako koe o i le atua. Amen. Praise God. Pauanga o le kari. E le aima se kangaka o sa mō e maua i se kari. E maua i le atua le kari. Akalia, o le kali le atua, akalia le o inga. A laku fo le o inga le atua ia ki oi. Kalia. Praise God. Kalia se eva aile manguia. Kalia se e kilo le file mu e ke maua. Ke lo oi, e le maua so file mu pe afe ke le kalia le o inga. Praise God.
O ha mea ngā kako ke whai, o ha mea ngai whai. E le maua se file mu, se longa e kalia le o inga, a waku le o inga I ki ngā kalia. Kalia. Praise the Lord. La ngai ki ngā. Yeah. Ai manguia mulimuti. Yes. Ke file mua. Ai a whai le kalia le o inga le. Yeah. Ma le o inga le kua. O I kārofa. O I kārofa ia kako, whai mai e whai mangu ua wha ka funga. Yeah. Waru ese le loko le tua, po le finga ngalo le tua. Amen. O le mea whainga ka, le whai o kako mea, a waru ese le kua. Yeah. Na whai ale nga o kako, o le ale iunga I ui, e I ua le whale kong. E I ua le masofa malepe. A o le maa ngai o le kako koe o I le kua. Ea, ka lia la le o inga. Amen. Kako wha maula lalo le o inga le upu. Kau ke mangu i ai. Praise God. Pakulanga au au kako mukau. Amen. I Yesu, praise God. Mana I te lele, upo le tulnipo. Amen. Praise God. Ma elfa malo si mai le upu mo I tātou ne fiafi. Tadia le o inga. E le yasi si mea o mana o le upu mo I tātou le neipo. Tadia le o inga. Mai tusi ale e peru le rom tau pusuma le lua. Lo watali ie. A wale tau wha tau waa I lo manatu le awa inga le ali. Awa fo e wha vai vai. Pe a o ina o e ia. A wa o le ua lo fangia le ali I. Wa o a iatu o ia te ia. Wa sasaina fo I e ia atali I uma. Ua talia ia. Amen. A whai e talia I o tau le awa inga. Means o lo tausi mai le atua I te o tau. Pei ona tausi I atali I. Wa o aise atali I. Ua lea o ina I lona tama. Ai a whai e au noa o tau male o inga. Wa tofu si ai le whanau umalawa. O tamato I whale o tau. Ai leni atali. A whai fo isa I ate I tātou. Tamao tātou tino. O tātou tino e na o ai mai ia I tātou. Sa tātou whalongo I ai. Ai le siri ea I se a. Ai le siri e sea a ona tātou siusi tai I le tamā o tātou a o inga tātou te olai. Whamaifa pa suma le tasi o tusi le e peru, suma le lua. A wa o inga o mafo ia o iai. E le imanatu o ia o se mea ori ori ai. A o le mea I whaanono ai. Amen. Ai mori mori ane. Whamaile tala al tuspa ia. E iai le mea mangi ia ngai inga. E topu mai ai, o le fua o le ami o tonu. Amen. E kopu mai ai le fua o le ami o tonu. O a o inga o mafo ia o iai. E le imanatu o se mea I ori ori ai. A o le mea I whaano no ai. Ai mori mori ane. E kopu mai ai le mea lele. Amen. O le ale mea lele. E kopu mai ai le ami o kongu. A o le tala le tuspa ia, o le ami o kongo o le ami o tonu au. E palapala. E le isa tata o ami o tonu. A ua lava le ami o tonu a le atua. E ala ia Yesu Keriso. Whātua tua ai I tātou. E tau le leia ai tātou. E tau le leia ai au me whai. E tau le leia ai lau loko I luma o le atua. Pe a whai tātou te ami. Pe a whai tātou te taria ina le upu. Pe a whai kā koki kadia inga le upu. O Yesu Keriso. O le ala le nai tau a mi o tonui nai I tātou I luma o le atu. O a inga o mawhoi o Yesu mai ele I manatu o ia iai. O se mea I ori ori ai. A le mea whango ngai. Ai muri muri ane. E tupu mai ele fua o le a mi o tonu. E manui ai foi. E ua a o ina mai le a o inga. Amen. E manui ai le tangata ua a o ina mai I le a o inga. Leo fai mai le tala tuspa I el polnei. Jerusalem mai talia. Amen. Pe ki ngā, talia. Pe ke le fia iai, talia. Pe ke ika iai, talia. Amen. O le manga ia ngā le upo le tuane nipo. Talia le awa inga. Talia le awa inga. Whape whiona talia le awa inga. Tasi ale tangata sila iai le atua. Nā o le tangata ua wha maua lalo. Nā o le tangata ua wha maua lalo ma le loto tinga. Ma uanga tete I le upu. Amen. O le tāua leo le upo le atua mo I tātou nefia. Amen. Tadia le awa inga. Wai le maanga ia.
Fa mai le mafua anga, fa mai Yesu nei mai ia e talia lea o inga. Ina ne i tea ese. Ina ne i tea ese. O lo loko. Ma oi, vai kako. E a oa i a tātou le upu. E a tangia mai i. I le kalangoa mai le upu. E le alu ese longa loko. Amen. Praise God. E le alu ese longa loko. E a oa i e kinga anga i loe le upu kinga. E a oa i a tātou. Aisia. A le kako whaalongo le pōngi. O le whaatonu mai rea le upu mo tātou. Amen. O le fisosoani mai fo ile o le upu mo tātou. O le anga le lei mai leo le upu ia i tātou. Ma tau mai le upu ia i tātou. O le awala e aonga kako whai a talia le oinga. Amen. Pio kako whaalongo fo ile amatanga le tātou por kalame. Toi wha manatu at fo ile au na le atua. Tutu ile ala. Ma va ait. Fesiri. Po i fea le ala. O le ala le lei. Langa fo ele mangao le ri ke fango ya la ngake manatu ngake banga ngaku yai a le taua le upo le tu mo ta tau ni po fe siri po i fe le ala le lei. Amen. E kasi ale ala le lei nga o Yesu ma Yesu au ne le ala upo mori ma le ola ele al watu se tasi le tama pe ale ui mai. Amen. Ele al watu se tasi le tama pe ale ui mai. O ia o le ala. A le uka ko whaalono. O ia o le ala. Upu moni. Ma le ola. E makua i le aluakua se kasi. E makua i le aluakua se tasi le tama. Pe a whaia. E le ui mai. E whaupo iwa le whai tau na wauna. Ma ngai e whaapei o nā wau i le vine. E whaapea fo i e a. E whaapei o nā wau i le vine. Ona la tau matua au le vine. E whapea fo i e o to toe i Israel. Whai mai ina toe tu mai rau lima. Amen. Wai yo en mkau kia. E a oa i a tātou i rea o inga. A lai manatu mai a. Mai ngā koe ku mai rau lima. Ai wha mai le tala whai sala mo tā vita. Pau a leo ka ngaka e mau e lau se vari. E mau i le ari. Paua leo tangata e mau mai e mau ia iowa le savari al kaka lana le mere ku i lori mai le ri. Amen. Kanga ku lori mai le ri ngai po ka i le ri lori mai ngai kausanga atoa. Wa anga paua nga le wa lo winga so se kanga ka savari a. Savari mo le ri. O le tangata mau nga pe aya pe arua sava vari fa kasima le. Amen. Hallelujah. Ina to tu mai lo lima e pei ole wa tau vine. Ona toe tu mailo na rima i le ato. Amen. O le ako e ke mangui ai. Awa ni manga ia. Le uku ma le waka o mai me ku ilo rima. O le ako o le upo le ari. Ai awal ku o folo rima le ako res. Amen. Ai o foi ke mavo fo ke le ngoi le ako res. Ale ta ua le o le upo le atua le uko ia awa ama koe wha kongo mai. O le upo le atua mo i tātou. Ile nei afi. Amen. Mai whai po se furu. Po ia o te whai atu iai. Ma o ai atu iai. Ina ia lātou wha longo mai. Amen. Whai mai po ai ia. O ke whai aku iai ma o ai atu iai. Ina ia lātou wha longo mai. Ai whai mai le. Lenga ngai piko ialo. Wha uta. E lei perito me ina. O lātou talinga. E le ma whaia fo iai lātou. Ona wha longo mai. Fauta, ua whaide a fionga a Iova, ma mea e tau wemu iai i lātou, ma ua lako le fia i. O le mea le maua pe ale karia ka kou le o inga. O le a purusana lau e o ai le upo le kua. O le ai le, pau ale mea ke whaalongolongo i le upo le kua, ua lanme, o lai whaama singo le upo le atua. Amen. Pe ai le taria le o inga. Ale o ka kovano, ma fuasia, whamaia, e le i pere kome inga o lātou taringa. O le mafu anga voi nane e mafu inga e alua kwa le upo le kua e se al mea iai. Amen. Ai paule o le mem fainga pero to me ina o tatu talinga. Praise God. A longo le manga mai po ai e au te fai atu iai ma o ai atu iai. Ina ia lato fa longo mai. Fa uta. E le pero to me ina o lato talinga.
O le ala fo ila le mafuaininga. O le lem fain fa longo kako. O le lem fainga le leil fa longo kako. Le anga le perito meina o tatu taringa. O lo ia fa le kongi o kako karinga. Ai manga mia le sauinga o kako karinga le mana o toto. Praise God, sauinga o kako karinga. Ve se ia, au koi fa longo i mea ngai masangi ngai fa longo i ma le fa se inga i o lo mafofau. A le tāua o le mata upu i le pole nei ma le tātou tusi vai tau. Ma le tātou mata upu nei polo kako whalongolongo i talia. Amen. O le manatu au tunga i le pole nei talia le ao inga. Lo watali i e, mai whalong. Awa nei tau wa ina e oe le ao inga. Leanga e ao mai o ia. Nga o le kangaka e alofa i le atua. Amen. Praise God. Ale tāua nā le upa le atua mo i tātou leipo. Kako whaalongo. Alleluia. Praise God. Wa whaile upa le atua ma. Whamai, wa whaile upa le ko meka wemu ai. Wa leisea. O le upa le ko le suri o kako vai mana malama i tātou wala. Wa maafuanga. Mela le maua e kako. Amen. Karia le ao inga. Wa aolenga aile karia le ao inga paulea. O ki nganga me ke oai. Ai markala kuspa i o le ki ngā wha le tino e le oti. O le ti ngā whaale nganga. Amen. Praise God. O le ti ngā whaale nganga. O le awa inga. O le awa inga e file mua i saifia. Sai o ngarunga. Amen. E ti ngā whaale kingo. Mani kala kusi le kusi la poskolo paule a koningiko. E ti ngā whaale kingo. Nga paule me maua kakau. O le oti. Ar ka ua ia a ita whaale nganga la wita. Ika whaale nganga ma ika whaale atua. Ika ngofo i lalo ma. Mama fau. Au foi nei ngoto le lao ya. O eita pea. Amen. Yes. Aisea, langa ele kupula wa mi o kongu le. Leita. Ika la marka la kuspa yo. Lai whakanga ka konga ko ika. Ika la marka kuspa yo. Lai awa o mai. Ika ngofo i lalo ma fau. O le tāuanga ngipo. Amen. Tadia le au inga. Tadia le au inga. Wal mafuanga lea. Ai le kadia le o inga i o le au ai le upole kua. If you was fai au ko fa bia ke o mai wo uma fo ia. Uma fo ia. Vai ba ia. Vai mai le tara tu spa ia Jerusalem mai. Ia e taria le o inga. Ina le tia ese lo loto ia. Vai la ia le roko. Amen. Lai fa mai kalia le o inga. Vai ka koe e o ke ngia lo ka ko to ina o ke ngia lo ka ko to ina fa ngo fo si lo makua pa wal me ya ero fari e ke fa lo mai si de o si o kinga be si sa uia o si o ka ma se kalia o fa ni upo fa ko inga o fa ni me fa ko o fa ni me o kinga e kalia le o inga si o fa inga lo to ina e ka ke kele i pese ngai matua ide e matua ide o pe o upo le tunu e fa penga fo le awa o mai le tu fa tonu mai tato le ang pawala le mai kusi pa ia malava e mai de nganga o le tu e mai de nganga o le kur kusi pa ia mai a wai e a wao e fa tonu e fa poko i kako fa poko ile me tonu le kako fa lo mai Amen. o ingam fo yo ia ile manato se me ori ai muni ai mai al me fa ngoi ai muni ane e tupu ai e produce ai le fu le fua le ami o tonu. Ai vai o hit man fa mangiang, ai se man fa upung mai e manuia ai. Pa wala ka kai manuia yon o le tangata manuia, o le tangaka o ia karia le awainga. O le tangata manuia, aleluia, ile upu o le tangata o ia taria ina o le awainga. Pio le tatu fa longo ia nei fialo. Thank you Jesus. Praise God. Mai savali matu. Ba ai fesiri po i fea le ala le leit praise God. Amen. E mawhai e unga e savari o ngā lea e maua le ana lea e karia le ana lea oi o Yesu o ngā paua leo le ala e mwhainga e savari ai o ngā lea o ngā mālolo lea o lo wanganga a fai o ngai o mālolo wanganga nga e alu fo yang le ke fainga no ke sau nga e alu le lei sa fo wa ika ai a fo nga e wa o ika nga ke sau nga ke ika ale o le tawanga lu pu nei po ta dia le o inga
Le au inga fo isai lunga. Sai ona lunga. O le au inga le fide mua I kako. Kako whaalongo le upol nei po. Pau ala le o le au ngani ale upol po nei. Talia. Receive. Talia le au inga nei po. Ina nei te ese lo loto. Ina nei o whaia oima. Manu whaatafu neina. Mala foi kako. I o ngā peile o kako lea. O le moku ua le aina. Pio tātou whaalongolongo I nei po ia pati. Mo mo tātou te. Amen. Ia, ia le li. Ia, praise God. Ia, Samoa o le ua. Mai ale tātou. Thank you, Jesus. Teile upo le atua. Praise the Lord. Le tātou talo. Amen. Whaftai Yesu lau upu. Thank you, Jesus. Mātou la ngona lo mātou whamoa la lalo. Amen. Thank you, Lord. Oa o ma o I mātou ale la upu. Whamanuia e na whafonga mai. Whamanuia Samoa le atu luku maona tai. Whamanuia. Praise God. Leile nei po ia I maua me se foi lau o na ia sau. Amen. Vai foi ia tiuto le nei po. Thank you, Jesus. Ia I lo wanga le lei. Whamangalo I mātou I se upu o mātou so na tautala. Kai le o tusa malo. Yes. Thank you, Lord. Tau si mai le nei po Yesu I lo sua. Thank you, Jesus. Amene. Amene. Amen. Ia, sa mo le praise God. Manuia malolonga o le fiafi. Tātou whelo I fo I lewa yaso a praise God. O nā solulu. Ia. Alu se lotu le aso sā. Ia. Ka pua I se lotu. Te manuia ai. Amen. Ia, ale ai fo ia numero fitu o Mason. Ia. I o tahu afe atuai le afoleiva le tai au. Lima le fiafi. God bless. Ia, roki lau sunga whailoa lau. Ia. O le numera masani a tātou. O le olo lua tasi lima wha. O olua o, numela ono Sumleiva, Rosebank Road, Avondale, I o nai whaile tātou lotu, tei masani a whalewalu tai ao, sauninga le tai ao, ia male a whalewha I le afiafi, I le a whalefitu. Ia manuia tere tō whanga o nei po Samoa, tātou toi wheloi, fo I lewa yaso, ona suafa I siu whaftai. Amen. Radio Samoa. Taslima iwaton amo. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale la wiloa o le car for you.
A whailava ta sa ili sa ta vale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tu mau, ma le leilo suafa. Whaingofia lava le kafo iona fisosoani mo oe, maua le tato cashback pe a mana mia le fisosoani. Ta lofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tato Facebook page le ka for you, pe te su mai le mato atu si tolo se lao Kreisau Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lao rolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So fasa i fua. Talo whana wā tia roa, ua te tala na neile o unanga e veni, mō whātaunga i au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Le ua tulai mai le tātou teimi le wati le nei fuwanga le fiafi ua toe lua sifuru ma le 5 minute ia ona tā lo leo le tu le sifuru ma manatu e tā sifuru ia ona whamatafi lo leo le tātou pokalame ma le tātou muftanga le nei fo ia fiafi pe ona iai ia le tautua le radio Samoa sifuru 5 iwa tolu a mo whamatafi tue ma le tautua ana au na whawhiangainga pasta ropati utumapu le ngata fo le pasta tā vita le vuka ia ma le taimi o le fitfilinga o le tātou porkalamena e masani ona e whaafonga mai ai le tau le iwa. Ia pete iane o le mwhaitanuina le tātou porkalame ia ma le sunga le limanu le malo. Ia o le timfole nai mwhaiona tutu mai le titi luma le tātou porkalame le na. Ia wa tala whiaunga lava fwoi ma le tau numa ia na au na whawhiangainga ia ma whaitanuina le tātou porkalame ia ma maua fwoi sina taimi e malo lo ai fwoi. Au na le atua mo nisi o fufuanga ia o le tātou wanga atu o le whai ungo le neiva yaso matango fie le upo le atua le neia fiafi ia po le taimi o le fitfiringa o le tāua na o tātou porkalame pe o ne iai e sui fifiloi taimi te whaalongo i fo i tālo le neila lulangi ia wanga o le whaali i mawa soi lungalo koko mawalunga wau tūlanga na i tātou pe whaapesa wise tala i Samoa te le fiafi ai paula me e o ia oi o lou le fiafia ia o le ita ia ma whaarau so o ai mau palau wale e oai rungo kako masingi le maki whafsanga te ro teimi fo i e tātou news mai Samoa a e whaafonga mai lama e whaalongolongo mai kwa e le fiafia i mele tutupu i Samoa so waka ke ira ka kilo ko e paku ma se palau wale kanga a ka kilo ko le profile ka ngaka i lungo le palau wale mai e lua ia te masani ona utau a le o ata o matua ia po o se ata o seisi o lau whanau eva ele le anga ke lo lau mele fai ia wara tele na mele i tatou e ki le profile mai i lau foilele i lau Facebook e ki kango ku ia ata le o lau tama o lau tina ia po le ata o le whanau ai pa ko mai lo masau fa makua para vare la poa oi ka fio lai tulanga na nai ai no winga o le kupu mai le fese sa inga le ka ko Samo ale ki nga ko ia fofonga ia o par e manisi o tatu atinu o langa me tupu yaso uma maso ka fia mo fu kanga fa ile ngai meso to mele o ia e vesi mai ima o le lalo rangi ai kusi mai ima la lafo mai ele kelo le mau ovi ma le telo le mau fa matalanga tawana le nau le tanto por kalame le neva ngala fiafi le upo le tua ia e fsosoni e tuai ia ilo ma e ale na ia ia ile neva i tau so i fuanga wa tato ia le lava se me finga tai le tua o le tulia matatalo ia kamanga ai luare ke fenga luenga la wa mo lo fia ia fa sa lo te foi lo ma fo mai ma met tu pu mai li tanto tino oi le tau tuana na o na fa fenga pui ma la via i lungo a wala te teli wa ti mo te malawa te foi ma li tanto por kalambe le nai le solulu o le vayaso asau tolo impatalo tu male peli sulla mai tai tu pizzo ia pia si
E fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o basa vali vali le pasina se i esu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na oa umasia ukele Nofo imama pei lesi tau langa o Samoa ai mana tua pea o polu o le ingole o su o motu ele mawhai nanga o nangalo le tape mali o mai singano o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se i esu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na oa umasia ukele Perina ole Pacifica e fai mamita vitanga ya ita wafa apea ona lawiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au mai mo ia Samoa se i esu sulu ia Samoa lo uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato kulele a omae mane ilano ole niu na oa umasia upele a omae mane ilano ole niu na oa umasia upele
Nai whaafianga su fi floibo tātou le ne fuwanga la fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima i watolu a mo. Ia, mai le tātou porkalame i le nei fo ia fiafi male tātou tautua. Ia, pe o nei ia le nei fo ia fiafi lona a solulu. Manatua taulunga ina le tātou tautua. Ia, manisio pespesenga mai le tameta ia le rikiri. Le ngata fo ilea ia o le sunga ia mauto tasi a suau. Ia manisio whātunga pe o nei tātou. Le o toiva minuto na tā leo se furu le afa pau mai isi tātou por kalame mai se le tātou maftanga le nei a fiafi ia awa ia malo longa peo na yele tātou te rumo liantu whaaftai tele ia ile mafuta mai ma le talia ino le tātou tautua le nei a fiafi manuia malo longa le nei po manuia foi ia le ala uso le tātou te nui fia amngaluenga ile aso a tai au tātou whiroa ia ilea ile aso wharaile ile alofa mlanga le leo le atua sausi whanua seu whaasoi foia. Volo mai o manole voveao e fia falo Sele solea E a eti e nei lau pasika ai o sue ina A ai lau kaiva E la te asoa o e la taula lilo La mama sue tuke lau tauli Ole